Tower bot amar network nei ecche. Agojo baj pelle manuchchune hodon bekkune, helle debo perakkot mondiro suk jangotte mui. Ei indi. Ei indi. Indi jembe ai de. Ei mondiro suk de. Ei indi jembe. Te iben olode Doboda pot. Indi olode ekkore gari pottano indi ja pore. Indi olode mondiro dutte goi indiyo je pare. Ei mui ekke indi guri jembe ai. Ei indi. Ene bol pore goi. Indi mondiro sukko indi utte goi. Ei ye Sorondra bui puri puri ja pore de de. Ekka rip rip guri dege de. Sorondra buiyo sere sere Sotippo goran. Ei ye lummongi. Mondiro hure de. Ama mondir committee hiyong thagabo goran. Tengera gicche te. Te iriyo doge gurinei. Ikkine olode tengera parongotte ai. Iben olode picchedi siyen sebokke thaide ai amar mondir committee, mondiro sebokko ai. Sebokke hamu age. Ama sebokko ei goda olode amelli gaj sero polla. Emon amelli baganan dol oye. Wah, iben olode bojon salagan de. Bhikkhu sromone olode siyong haide goran iyen. Olode mondirot hadamola gaccho de. Ei hadamola gaccho ani sero polla goda hajeye dor tak de. Mondirot ibet ikko bora gaj age de. Ei ye bora gaccho ani. Ei ye docchon gulo gulo dege docchon de. Goran olode 3 dinne, 4 dinne, 5 dinne siyan ye sromon ole, ostayi sromon ole, sromon thebar gor iyen. Dol oye pullo, ha? Mondirot bot gaccho de. Ei ye sadi oye. Ibe dangor ole malen emon bol piye obo hobar moto nei. Iben olode main mondiro sukko dai de, ei mattot. Ubon olode bhikkhu obacchan, iyen olode mane desona hall, ribiri guri degede ai. Te mondiror latrine-an, payana goran ai. Olode je hengorani degor silun bangi, te aro olode itteni. Ibeni olode Buddho hatto olode main iye tuliber ai de. Ei akke duri olode silun bangi toyedi ai. Rottani. Ibe olode mondiro desona hollo de. Ei. Ibe olode Buddho hatto gaccho ar sajaloi bunye. Gacchun olode hudi dei, tar pore sajaloi bunye, desona hollo sei loge ekko loge iye iben. Buddho hatto jo bol piye oye de, iben olode Buddho hattottun olode desona hollo oye. Iben olode Buddho hatto picchedi siyen de, ei oni. Ene bojan dol lage de. Iyo desona hollo dol lage, bol piye lage. Iben olode ama mondirot jekke function sole, siyot olode iye, bhikkhu sromon bojei di ai, mane monchobo banei di ai. Te main hiyong guru thaide goran bhikkhu obacchan. Mondiro hure phul gaccho dol. Ene ek durottun je dol dege iyo bhikkhu obacchan di. Mondiro bhikkhu obacchan iye dol. Ene bojan dol. Ei. Oni. Te indi olode payana gorot jande ai. Ei ye payana goran. Main hiyong guru bhante boi payana guriber special guri banei di oye. Ekka guri bathroom-o selen degang. Hulinei. Ei ikkunu do olode mane aha jeyeni. Jo jekke bhante thebakke sekke olode poriskar guri thoi di ai. Ei tondoi girey di di ai. Ar goribo alor. Sale mui ekka guri degang mondiro area bo. Ei dego do oni. Bol piye dol. Bohut dol lage, bol piye lage ene. Olode mondiro getto. Ei. Te indi olode mane fencing. Je pare iyen ekkan olode mane mondiro hure nuo adam bocche. Te indi olode mane gari pottan. Indiyo manuj agon. Ei mondiran jen degor, iyen olode Notun Jug Bono Bihar, Nagdrasora aai de. Ei mondiro getto, ei mui mondiro getto lumongi oni. Pottan jen degor, iyen olode Udoltanattun olode mane thega, mane fencing song. Te iben olode ama Nagdrasora indi guri ecche pottan. Ei ye mondiro picchedi gurinei oni. Ei ye mui tomare degangor. Ei ye indi jiyegoi di ai. Ei indi. Iben olode mondiro hure nuo adamo sukku ai de. Ini ghor age aro. Iben olode ama mondiro picchedi siyen. Te mui Bangladeshan degang. Ei ye iyottun Bangladesh degede de bol piye gurinei. Ei je gorano uju uju sini ai de. Ekdom dol oni. Iben olode mondiro badi sukko de. Iben olode Buddho potakagan. Bangladesh oi India ei hulo hul iben. Te olode thegagan olode cementor border ai. Bangladesh-o border-o pore, India border-o pore. Di dejor songmotte olode e thegagan.